itu ubat. Okay, number one, for this learning objectives chapters, understand, apply the Latin abbreviation in pharmacy practice. So kebanyakan singkatan yang kamu nampak dalam bab-bab ini kan sebenarnya dia adalah originated from Latin, Greek kan, Latin. Zaman Greek lagi lama sudah, zaman mungkin Hippocrates lagi ya waktu itu. So dari zaman itu sudah mereka sudah ada abbreviation singkatan yang tersendiri. Number two, to interpret the pharmacy and medical jargon. Number three, to use the TLA effectively. TLA maksudnya three letter acronym. Three letter acronyms. Maksudnya tiga perkataan singkatan. TLA, it means a three letter acronym. Begitu. TLA. Contohnya macam ABC, CDE, okay? Contohnya. So itu kita panggil three letter acronym. Okay, to apply apa lagi ya? To apply, dia dapat tengok. Itu. To apply. Okay, to apply the calculations involving the dose, size, number of doses, amount dispensed, and also the quantity of an ingredient. So the first step in evaluating the dose is to be able to read the prescribed dose on the prescription. So sama juga, sebelum kamu boleh membaca bahasa Malaysia ataupun bahasa English, kamu kena tahu apa itu A, B, C, D, E. Okay, so before you can read the prescription, kamu kena tahu dulu apa itu abbreviation. Baru kamu boleh menterjemahkan kepada instruction untuk patient baca. So it is a series of symbols and abbreviation. Know how to interpret this in order to select the correct medicine, to check the dose, and also to translate the direction into something that the patient will understand. Okay, apa yang patient boleh baca adalah ambil 5 ml ataupun ambil satu sudu besar 3 kali setiap hari. Itu yang patient dia faham. Tapi kalau singkatan doktor yang tuliskan, dia tidak faham itu. So kamu yang kena faham. So once you have confirmed the correct name and contact information for the patient, determine the drug name. So apakah nama-nama ubat yang patient akan makan? So prescribers to abbreviate the names of some of the drugs, and it does not mean that it is correct to you, but you will see it done. So standard chemical abbreviations for electrolytes, for example, like KCl, NaCl. So kadang-kadang kita nampak juga kalau doktor mau prescribe garam kan, dia akan tulis sana KCl, NaCl. So you are expected to know also lah some of this. Kamu sudah belajar daripada chemistry kan, chemistry 1 or chemistry 2 tentang yang electrolytes ini. And already know this in your chemistry courses lah. So by right you should know sudah. So here you can see that kan banyak abbreviation yang kita boleh gunakan dalam klinik ataupun dalam prescriptions, okay? Contohnya kita go through one by one. 3TC. 3TC. Dia punya singkatan ini maksudnya lamivudine. Can you see the first one, lamivudine? Lamivudine adalah sejenis anti-HIV drug. Okay, lamivudine adalah anti-HIV drug. Lepas itu 5-fluorouracil. 5-fluorouracil itu adalah anti-cancer ubat. Okay, so sometimes in hospital doktor akan tulis saja sana 5-FU. So itu sebenarnya sejenis ubat untuk anti-cancer. EPI, it stands for acetaminophen. So acetaminophen, nama lain untuk acetaminophen kita refer sebagai Panadol
ataupun paracetamol, ubat demam. Okay, number 3 ya, acetaminophen. Number 4, ASA ataupun aspirin. Okay, ASA ataupun aspirin. Ini untuk ubat tahan sakit, migraine, senggugut contohnya. AZT, zidovudin. Zidovudin ini untuk antiviral for HIV juga. Antiviral for HIV, zidovudin. Lepas itu kita ada CE conjugated estrogen, D40 stavudin. Stavudin untuk anti-HIV juga, antiviral for HIV. Stavudin. Stavudin. Okay. The next one, kamu boleh nampak kita ada D5. Lepas itu 1/2 NS. D5 maksudnya dextrose 5%, gula. Okay, gula, glucose. Okay, nama lain untuk glucose kita guna dextrose juga di hospital. D5, 5 itu maksudnya 5% lah. 5%. Lepas itu NS maksudnya normal saline, air garam. Okay, air garam. So di sini dia tulis half. Half means setengah dia punya kekuatan. Okay, setengah dia punya kekuatan. So maksudnya 0.45% adalah setengah kekuatan yang biasa. So biasanya D5 half NS ini kan digunakan untuk patient yang mungkin dia muntah, okay, dia tidak dapat makan sesuatu, dia mungkin dia ada diarrhea, contohnya kamu mau tambah balik dia punya itu air garam, okay, ataupun dia punya glucose supaya dia ada tenaga. So normally they may give this D5 or half NS. Yang seterusnya D5W itu pun maksudnya dextrose 5% in water. Dextrose 5% in water, air glucose, okay, air gula. The next one, DDC, zalcitabine, ini sejenis antiviral juga, antiviral. The next one is EES, erythromycin ethosuccinate. Erythromycin ethosuccinate is an antibiotic biasanya untuk sakit kerongkong. EES is a type of antibiotic for sore throat. So jika mungkin kamu pergi jumpa dokter, ada sakit sore throat, ada macam pus, okay, pus itu macam apa itu? Kahak yang warna hijau kah, kuning kah, dokter akan bagi ini EES. Erythropoietin, EPO, kita ada HCTZ, hydrochlorothiazide, ini sejenis ubat darah tinggi. HCTZ, ubat darah tinggi ya, hydrochlorothiazide. Kita ada isoniazid, INH. INH ini isoniazid untuk TB, tuberculosis. Tuberculosis, TB. LR, lactated Ringer solution, ini sejenis IV fluid, okay. Milk of magnesia, MOM, MAM. Okay. Milk of magnesia ini untuk ubat gastrik. Ubat gastrik. The next one, MPA, medroxyprogesterone, ubat ini untuk hormon. Okay. Ini sejenis ubat hormon. MS, morphine sulfate, morphine sejenis ubat tahan sakit yang amat kuat. Okay, amat kuat morphine. So kadang-kadang kena abuse juga ini ya, morphine. NVI, multivitamin, okay, NVI multivitamin. NS sama juga normal saline 0.9%. NTG, nitroglycerin. NTG ini sejenis ubat untuk heart attack ya. So apabila kalau kamu nampakkan dalam TV ya, ada seseorang itu dia pegang dia punya dada sakit, jadi dia mau ambil satu ubat, okay? Itu ubat kita panggil nitroglycerin untuk heart attack.
PB phenobarbital. PB phenobarbital. This is sejenis ubat bius. Okay, ubat bius. Kamu kenal kan Michael Jackson? Kenal kan? So Michael Jackson ini sejenis penyanyi, okay, yang amat popular. Lepas itu kan, Michael Jackson ini sebenarnya orang yang amat perfectionist. Dia mesti memastikan dia punya persembahan sempurna. Jadi dia ada stres tau. Dia ada stres, dia ada tekanan, tidak dapat tidur. Jadi apa yang dia buat adalah dia minta doktor bagi dia ubat tidur. Okay, so obviously dia sudah cuba banyak jenis ubat oral tablet kan semua tidak dapat tidur. Jadi doktor bagi dia phenobarbital. Phenobarbital ini sejenis ubat bius, tolong dia tidur. So masalahnya apabila dosnya terlalu tinggi sehinggalah ke tahap yang macam bukan biasanya digunakan. Itu dos amat tinggi kan. Jadi menyebabkan dia punya itu pernafasan semua, sistem pernafasan semua sudah down, sudah shut down sudah. Jadi Michael Jackson sebenarnya dia mati sebab dia punya dos untuk tolong dia tidur terlalu tinggi. Doktor itu sebenarnya masuk penjara juga yang menjaga dia itu. Sebab doktor itu tidak beretika, dia guna ubat koktail. Dia bukan saja guna ubat ini, dia guna banyak jenis ubat juga. Dan salah satunya adalah phenobarbital lah. So kalau kamu berminat kan, kamu boleh baca itu news balik lah, itu berita balik tentang mengapakah dia boleh meninggal dunia. PCN, penicillin. Penicillin ini sejenis antibiotik, penicillin. Lepas itu purified protein derivative. TNP, SMX ini sejenis obat antibiotik juga. Trimethoprim, sulfamethoxazole, TNP, SMX ini sejenis obat antibiotik. And the last one, TPN, total parenteral nutrition. Okay, total parenteral nutrition maksudnya kita bagi patient makanan menerusi injection. Okay, strength, kekuatan. Okay, kekuatan. Apa itu kekuatan? Contohnya morfin 5 mg, morfin 10 mg, itu adalah kekuatan. Ataupun Panadol 500 mg, Panadol 250 mg, so itu adalah kekuatan. So kekuatan itu biasanya dia ikut di belakang nama ubat. Okay, so it follow after the drug name. Okay, yang lain kamu boleh baca sendiri ya. Okay, just the strength saja, drug strength. So di sini dia cakap most of the time the prescribed strength is stated. If it is missing, there are multiple strength. Contact the prescriber to determine the strength immediately. So kadang-kadang kan doktor akan lupa kasih tuliskan morphine 5, morphine 10, morphine 20 mg. Jadi kamu tidak boleh teka lah in this case. Kamu kena call itu doktor dan check apakah kekuatan yang sepatutnya diberikan. And then after that kamu jot down. Okay, after talking to Dr. James, contohnya, the doctor decided to change to morphine 5 mg. Kamu kasih tuliskan di prescription itu. So kita kena document lah, kita kena protect kita. Okay. And the strength will usually in number with an abbreviation after it. Okay, contohnya dia punya abbreviation mungkin dia guna percent, okay, untuk bagi tahu kamu percentage. G for gram, IU International Unit. Ini semua kita pernah belajar bahkan itu unit awal-awal kita punya modul. MG milligram, MEQ milliequivalent, U ataupun unit lah. So different ubat akan menggunakan unit yang berbeza. So certain vitamins mereka akan guna IU vitamin. Certain ubat dia akan guna gram, milligram. Kalau insulin kita akan guna unit. Okay, 10 unit insulin. 20 unit insulin. So it depends on the different types of ubat. Okay, so sama ada singkatan ini penting? Ya, penting. Okay, kamu kena hafal lah. Tapi sebenarnya dia punya nama kan tidak senang kita teka juga. Contohnya CAP, captain, bukan captain lah, dia capsule. Okay, CAP maksudnya capsules. CRM, cream. Elix, ELIX, elixir. Okey, ini GTTS kan sebenarnya perkataan ini daripada perkataan Greek. GTTS. Dia punya maksudnya adalah drops, berapa titis, titisan. So certain doctors
Okay, ada doktor dia akan guna GTTS, ada doktor yang mungkin bagus sikit dia akan guna drops. Okay, so you need to know they are actually the same thing. MDI, we refer it as metered dose inhaler. Metered dose inhaler untuk pesakit yang menggunakan untuk asma, ampusa, so itu pump lah, itu ubat. Okay, kamu tekan, kamu hirup masuk, itu MDI. NEB nebulizer untuk baby ya yang tidak boleh menggunakan MDI, doktor akan bagi itu nebulizer. Macam dia ada satu mesin, kamu letakkan itu liquid di dalam kan, dia akan ada satu bunyi, okay? Dia kasih keluarkan itu wap dan baby ataupun budak-budak kecil dia akan menghirup masuk itu vapor ataupun gas lah. NPO means nothing by mouth, jangan makan, nothing by mouth, jangan makan. So bilakah kamu akan nampak NPO ini? Contohnya, saya bagi kamu satu contoh. Contohnya patient, di awal pagi dia ada operation. Dia ada appendicitis punya operation, dia kena mungkin tidak boleh makan. Okay? Tidak boleh makan breakfast, dia kena skip dia punya breakfast. So doktor akan tulis dalam case note NPO, nothing by mouth. Maksudnya patient ini tidak boleh makan apa-apa lah. Okay? Itu dia punya maksud NPO. Alright, the next one is PO, per oral, by mouth, orally or swallow. Kalau kita bagi ubat menerusi mulut dan telan ke, makan ke, kunyah ke, semua ini kita guna PO, per oral. Okay, mesti ingat semua ini penting, amat penting. Kalau kamu ada highlighter, kamu lukis bintang, bulan, planet, Mars, okay, apa-apa saja, sebab slide ini amat penting. Amat penting. Dalam exam pun keluar, dalam test pun keluar, lepas kamu graduate kerja pun kamu akan guna juga. Okay, PR, lepas PO kita ada PR, bukan public relation, kita panggil per rectal. Per rectal maksudnya menerusi dubur ataupun anus. Okay, dubur ataupun anus, bagian dubur. So biasanya untuk ubat yang suppository. Suppository ini kita tahu dia kita sumbat bagian dubur di belakang. The next one SL sublingual. Okay, sublingual ini untuk ubat yang kita letak di bawah lidah. Okay, sublingual. Sub means submarine. Submarine ini maksudnya di bawah. Sublingual means lidah. So di bawah lidah. So masih ingat tadi itu ubat kita panggil nitroglycerin yang untuk heart attack itu. Ubat itu adalah sejenis sublingual. Jangan kita minta patient pelan itu ubat heart attack. Kita mesti minta dia letak di bawah lidah. Supaya ubat itu dia akan diserap menerusi saluran darah di bagian leher kita. Dan terus masuk ke jantung. Kalau patient kunyah pelan, tidak efektif sudah. Okay? So kadang-kadang kan kalau kamu nampak dalam TV itu aktor kan, itu pelakon dia makan itu ubat heart attack, dia minum air dan telan kan, itu salah sudah. Okay? Pelakon itu buat perkara yang salah sudah. Sepatutnya ubat nitroglycerin dia diletakkan bawah lidah, sublingual. Okay? Nah, lain kali kalau kamu tengok TV, kamu tengoklah sama ada pelakon itu betul kan tidak. Okay? Sepatutnya di bawah lidah. SOL solution, SUPP suppository, SUSP suspension, SVN small volume nebulizer, SYR syrup, TAB tablet, UNG. UNG, okay, the last one is UNG. Ini pun perkataan daripada bahasa Greek juga, okay, daripada bahasa Greek. Tapi dia refer to ointment. Okay, ini susah sedikit lah kita menghafal. Okay, UNG, ointment. Okay, so basically it covers some of the common dosage form that we use lah. Okay, di hospital ke ataupun di klinik. Okay, so di sini dia bagi tahu kamu, kita mesti tahu macam mana translate. Lepas itu bagi tahu patient macam mana guna.
Okay, the direction must appear on the label, must be written in a way that is clear and unambiguous lah. Unambiguous ini maksudnya tidak confusing sudah. Okay, so it's kamu boleh baca sendiri lah. Okay. So included in the direction to the patient are in general the number of dosage units in dose. So kita mesti tahu macam mana translate kepada perkataan yang patient faham. Contohnya 1 kapsul, 2 teaspoonsful, 15 drops. So semua ini adalah perkataan ataupun istilah yang patient faham. Number 2, frequency. Berapa kali setiap hari? Is it 1 time per day, 2 times, 3 times, or every 12 hour, every 4 hour? So ini amat penting semua ini. Tanpa instruction macam begitu kan, patient nampak botol dia pun tidak tahu macam mana makan. Betul? Okay. So additionally, we need some clarifying instruction whether or not you should take this medicine after meal, before food, with water, contohnya. Ataupun boleh dikunyah, can be chewed or must swallow whole. Okay, so semua ini mesti agak special lah untuk sesuatu dengan ubat. Kita mesti tahu. Okay, so di sini kamu tengok di bawah. For example, 5 PAB maksudnya 5 tablet. Okay, ini senang kan? 5 tab maksudnya 5 tablets. So CAP, II. So II itu maksudnya 2. CAP, II itu maksudnya 2. So it's 2 capsules. 1 GTT, masih ingat? Maksudnya adalah 1 drop ataupun 1 titis. Kalau dia tulis 250 mg, apa itu? Asterisk kah? Asterisk 40, maksudnya dia 40 tablets of the 250 mg tablet. Okay, so some of it is actually quite senang lah, okay, untuk difahami. Alright, so di sini dia cakap, okay, the direction written on the prescription by a prescriber will contain abbreviation in the dose, the route, the frequency, and the frequency modifier. So contohnya, doktor akan tulis perkataan yang macam begitu. Sama ada kamu faham ke tidak? Let's look at this one. Gentamicin adalah ubat antibiotik. Gentamicin. OPTH maksudnya ophthalmic. Ophthalmic maksudnya mata, berkaitan dengan mata. SOL, solution. So maksudnya gentamicin ophthalmic solution, it refers to ubat mata, antibiotik gentamicin. Ubat mata, gentamicin antibiotik. Okay. Selepas itu, kamu boleh nampak sini satu perkataan panggil I/I. Apa maksud itu? I/I. Maksudnya satu saja. Okay. Kenapa dia mau tulis satu kali lagi /I? Maksudnya macam satu confirm lah begitu. Confirmation begitu. Bahawa saya memang mau satu saja. So I/I maksudnya satu. GTT drop. Okay, GTT drop. OU, okay, nanti kita akan lihat apa maksud itu OU. OU itu nanti kita akan lihat. Maksudnya macam each eye kah? Okay, each eye, both eyes. Okay, dua belah mata. Q for age. Q maksudnya every. Q means every ya. So dia maksudnya adalah every 4 hourly, setiap 4 jam. Darab 5 hari for 5 days. Okay, so dia punya full explanation-nya adalah gentamicin eye drop, 1 drop to each eye every 4 hourly for 5 days. Okay. So di sini istilah ini kita kena ingat juga. All of you must remember all this juga. Okay. So kalau kamu tanya saya mana yang lebih penting, mana yang tidak penting, sebenarnya semua penting. Okay, kamu akan nampak semua perkataan ini dalam prescription lain kali juga. Okay, saya tidak boleh cakap ada ini yang kamu perlu ingat, ada itu yang tidak boleh ingat, tidak. Semua perlu. Okay, we go through one by one here. ATC, bukan UTC ya, ATC.
So ATC adalah around the clock. Okay, around the clock means 24 hours. Sepanjang masa. D means day. Senang lah ini. D means day. Ketiga, H means hour. Jam. Okay, tadi kita sudah bincangkan Q itu maksudnya every, setiap. So kalau kamu tulis sana QH maksudnya setiap jam. Okay, QH maksudnya setiap jam. Q4H maksudnya every 4 hourly. Q4H maksudnya every 4 hourly. QD every day. Setiap hari. QD every day ya. Okay, so what if kalau ada satu ubat kan dia kena dimakan 2 kali setiap hari. So kita kena guna BID ataupun BD. Maksudnya twice a day. Twice a day. Okay, so twice a day ini maksudnya mungkin dia pagi dengan malam. Pagi dengan malam. Twice a day. TID ataupun TDS, okay, senang kan? T maksudnya 3. Okay, 3. Okay, 3A. So 3 times a day. Maksudnya 3 times a day. QID, okay, kalau Q kan, Q maksudnya 4. Okay, Q maksudnya 4. Macam kalau kamu pernah belajar itu apa, matematik kan di secondary school, apa quadrilateral. Quadrilateral maksudnya satu bentuk yang 4 segi, quadrilateral. Okay, so Q maksudnya 4. So QID, QDS maksudnya 4 kali setiap hari, 4 times a day. 4 times a day. Lepas itu HS at bedtime. HS at bedtime. Stat means immediately ya ataupun at once. Serta merta. Serta merta. Okay, maybe I can ask someone. Okay, Madiana, kamu rasa apakah ubat yang mesti bagi serta merta? Stat, immediately, at once. Mardiana, what do you think? Student lain kamu boleh type juga dalam chat box kalau kamu mau cuba. Kamu rasa apakah ubat yang mesti bagi serta merta, immediately, at once? Tidak boleh tunggu lagi ya. Kalau kamu tunggu kan, dokter akan marah kamu sudah. What do you think? Ataupun kamu mau coba pun oke juga. Serta merta. Give it a thought. Boleh kamu fikirkah? Anyone wants to try? Serta merta. Try lah. Tidak apa-apa. Sir, Yes. sakit jantung, obat Sakit sakit jantung. Okay, heart attack kan? Okay, macam nitroglycerin tadi. Yes. Okay. Siapa lagi yang mau coba? Itu saja. Oh, okay. Diro right there, morphine. Yes. Okay. Ubat tahan sakit lah. So contoh, saya bagi kamu satu contoh. Patient terkena accident. Pergi ke A&E. Okay, pergi ke A&E. Lepas itu dia menjerit, sakit saya punya kaki sakit. So doktor akan order lah, okay, ubat tahan sakit, morfin, okay, akan dia minta nurse bagi step dose sekarang, faham? Okay, itu maksudnya. Ubat tahan sakit, anti venom, okay juga ya betul, okay. So mungkin di emergency, so patient datang, dia cakap saya kena gigit ular, yes, kena bagi antidote lah maksudnya, yes, good, Danny. Okay, Arnold, you were saying tinggi darah tinggi darah, can also, especially kan kita panggil itu hypertensive crisis, di mana patient punya darah tinggi kan, itu di systolic blood pressure itu, dia sudah mencecah
200 and above. Oke, kita punya darah tinggi kan, biasanya kita punya tekanan darah biasanya 120/80 kan, itu kita punya standard lah. Tapi ada juga orang kan, dia punya high blood pressure kan boleh sampai 200, 220. So ini sebenarnya kita panggil macam hypertensive crisis sudah, di mana doktor akan cepat-cepat kasih kurangkan itu tekanan darah. Kalau tidak, patient ada risiko dapat stroke. Okay, they will get this stroke. Madhya say urgent or rush, yes, like macam pain relief kah, ataupun contohnya patient sudah sembelit 1 minggu sudah. Okay, datang ke hospital, dia cakap doktor saya tidak dapat berak 1 minggu sudah. Apa yang doktor kena order? Dia order suppository, kasih sumbat dubur, stat sekarang. Okay, dia minta nurse yang tolong bagilah, kasihan itu nurse. Okay. Madeline say opioid, yes, okay, related to morphine juga lah, okay, related to morphine. Okay, good. So all of you can actually relate juga. Okay, lepas itu kita ada OM. Okay, boleh nampak tak? OM. So OM is every morning, boleh nampak? ON. ON means every night. Okay, apakah perbezaan ON dengan HS? Boleh nampak tak? HS bedtime, ON every night. Apa perbezaan? Anyone wants to try? Kamu boleh type juga. HS dengan ON, what is the difference? Bedtime dengan every night. Ada apa-apa perbezaan nggak? Ataupun tiada perbezaan kamu rasa? Any difference? Bedtime itu diambil sebelum tidur. Okay, alright. Okay, ada student bagi tahu HS ataupun bedtime itu sebelum dia tidur. Kalau ON itu Jam malam. asal malam kan? Okay, malam mungkin dia jam 7 pun, saya punya malam jam 7 okay, ataupun jam 8 lah untuk kamu mungkin. Tapi bedtime itu kan maksudnya dia sebelum dia tidur. Okay, mungkin jam 10:30. Kalau mungkin untuk Daniel dia suka tengok Korean drama, mungkin dia punya waktu malam ataupun bedtime jam 12 tengah malam. Okay, different people lah. Okay, certain type of medicine kan, contohnya ubat tidur, ubat insomnia yang patient yang tidak dapat tidur kan, dia kena makan ubat tidur bedtime, during bedtime, sebelum dia tidur. Kalau dia jam 7 dia makan ubat itu kan, jam 8 dia sudah tidur di sofa sudah. Belum lagi dia pergi, dia punya bilik tidur kan, dia sudah tidur di sofa sudah. Kamu faham? Okay, so kalau ubat tidur, okay, ubat insomnia, kamu dikenaki makan at bedtime. Tapi kalau contohnya ubat darah tinggi kah, ubat apa lagi ya, ubat kencing manis kah, mungkin kamu boleh makan lepas dinner, okay, ataupun jam 7, jam 8, up to you lah. Okay, jam 9 pun okay juga kalau every night punya ubat. Okay. Okay, saya bagi lagi satu senario. Ada sesetengah patient, dia kena guna insulin sebelum dia tidur untuk kontrol dia punya blood sugar rise awal pagi ya. So ada sesetengah patient kan dia punya blood sugar level awal pagi dia akan meningkat amat tinggi. Okay, jadi doktor akan bagikan sejenis ubat insulin yang disuntik sebelum patient tidur. Okay, mungkin jam 10 punya dose, sebelum patient tidur, dia kena suntik supaya awal pagi kan dia punya insulin tidak akan meningkat secara mendadak. Okay, so more or less begitulah. Apa ini ya? Cinca boya apa itu? Apa itu cinca boya? Ubat herba nggak? Okay, alright. I think we have kita punya kelas sudah 40 minutes sudah, okay. Every 40 minutes saya akan bagi kamu satu break. Okay, so this time around saya akan bagi kamu 10 minute break. Nanti kita akan sambung balik. Okay, so we will continue.